Part kedua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Sunan. Saya sedikit cepat atau laju buat videonya karena di sini banyak sekali saudara-saudara dari Malaysia hantar video ke saya. Insya Allah saya akan tunaikan satu persatu. Oke, langsung mulakan saja. Di sini ada salah satu saudara dari Malaysia hantar beberapa video ke saya. Entah video apa yang dihantar, segera saya akan tengok. Let's go. 545 kereta dah sesak nak masuk kawasan masjid King subuh macam Jumat. Oh ya, saya tahu ini. Jadi ini tengah viral sekali. Ramai-ramai orang Malaysia, khususnya anak muda, itu melaksanakan sholat subuh berjamaah macam sholat Jumat. Gerakan itu awalnya dibuat oleh salah satu artis dari Malaysia yaitu Alif Satar. Dan endingnya berhasil. Bahkan kalau nggak salah saya dengar di suatu berita, jadi satu masjid itu dilakukan 2 sesi sholat subuh. Karena saking bludaknya, saking ramainya orang tidak ketampung. Mudah-mudahan nular ke Indonesia. Jadi ada artis Indonesia membuat gerakan sama seperti yang dilakukan oleh artis Alif Satar. Jadi masjid-masjid di Indonesia ketika subuh itu penuh macam sholat Jumat. 5.45 berarti hampir jam 6 ya di sana ya subuhnya. Masih gelap loh. Di sini jam 6 udah terang. Di sini subuhnya setengah 5, 5.53 pagi berduyun apa tadi? Pergi masjid. Masya Allah, orang berlomba-lomba untuk melaksanakan sholat subuh. Buset, penuh. Belum pukul 6 pagi masih udah penuh. Masya Allah. Lagunya Alif Satar lagi nih. Sesungguhnya. Masya Allah. Penuh ya Allah. Rata-rata anak muda yang hadir. Tuh Alif Satar, nih artis yang melakukan gerakan itu. Tapi enak berlari. Wih, habis sholat subuh berlari. Sehat. Larian 5 km cuy. Habis sholat Jumat, sholat subuh berlari. Sehat betul lah. Penuh lu orang lu. Masya Allah. Aku pun alhamdulillah selamat sampai dapat kat challenge accepted ni untuk 5 km geng subuh macam Jumat. Ada makan-makan, lepas penuh. Tu sarapan percuma. Nasi ada, roti canai ada. Ini yang awal sampai. Cabutan bertuah yang paling meriah. Paling ada aja idenya ya Alif Satar ya buat cabutan bertuah. So itu. Tapi niatnya insya Allah orang-orang yang pergi ke masjid itu untuk melaksanakan sholat subuh itu bukan untuk cabut. Memang ketulusan keikhlasan mereka. Assalamualaikum. Nah ini dia yang buat gerakan sholat subuh macam sholat Jumat. Alif Satar tak peduli komen negatif campaign geng subuh. Jemaah. Saya buat karena Allah. Ada aja yang nggak suka ya. Dekat negeri Johor atau dipertanyakan itu hati orang-orang macam itu. Sholat subuh Jumaah di Johor dah mulai. Aku rasa tak lama lagi negeri-negeri lain akan. Amin. Mudah-mudahan Indonesia juga. Tak lama dah, tak lama. Satu Malaysia, satu negara kita. Amin. Akan solat subuh Jumaah sama-sama dekat masjid. Amin. InsyaAllah. InsyaAllah. Sekarang ni ramai orang yang taklif. Surau-surau dekat masjid. Ada gerakan. Niatnya baik loh. Jordan. Dekat Singapura dah mula. Ada aja yang tidak suka loh. Kat Brunei. Heran. Hatinya dah hitam orang yang tidak suka macam itu. Tak lama lagi. Ramai akan ikut movement ni. Amin. So korang yang dah solat subuh Jumaah kat masjid kat surau. Hashtag geng subuh macam Jumaat. Jangan lupa tag Alif. InsyaAllah Alif repost. Kita nak ajak lebih ramai lagi. Amin. InsyaAllah. Mudah-mudahan. Okay, all the best kepada semua pejuang subuh. Hashtag geng subuh macam Jumaat. We are one ummah. Peace. Almost 4,000 orang yang datang Masjid Yusof Ishak untuk geng subuh macam Jumaat. That time dah macam subuh macam hari raya dah. Dari basement kapak to level 2, level 4 sampai rooftop. Satu masjid was full of people. Ada yang even cakap that was their first time dalam hidup. First time dia datang masjid solat dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala. His first time was solat subuh berjemaah dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah, geng subuh macam Jumaat ni is not only a hype but it's an invitation dari Allah Subhanahu Wa Taala for
all of us, supaya at least sekali dalam hidup kita ni kita dapat rasa kemanisan ibadah duduk dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Ada je orang akan cakap, oh ni semua hype je, buat benda sekali lepas tu nanti dah tak buat lagi. Let me tell you something. Ya doakan baik-baik saja, mudah-mudahan ini istiqomah Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah this coming Saturday 13th of January we will be at Masjid Mujahidin. It's an honor to have our friends macam Taufik Batisa, Syam Rahman, Luqman Syih, and I hope kita dapat ajak ramai lagi orang. Help me spread this around dekat your IG story, WhatsApp group, to your friends, to your family. Ajak ramai lagi orang untuk sama-sama kita solat subuh berjemaah dekat Masjid Mujahidin. Do register kalau you datang, jadi kita boleh dapat estimation berapa ramai yang akan datang nanti, facilitate the crowd nanti. This coming Saturday, geng subuh macam Jumaat here in Singapore dekat Masjid Mujahidin. I'll see you there. Ada aja yang kata, ini cuma hype aja, nanti sepi. Doakan semoga orang-orang yang melaksanakan sholat subuh berjamaah itu tetap istiqomah. Kita tidak tahu kan, entah ketika saya melaksanakan sholat subuh berjamaah, di ketika itu Allah mengampuni dosa-dosa saya. Yang amat-amat herannya, kenapa kok masih ada yang tidak suka gerakan yang dilakukan oleh Alif Satar? Itu kan niatnya baik loh, bukan niat yang jelek atau buruk. Kecuali niat buruk dan jelek, boleh kita tidak suka. Kalaupun tidak suka, itu kepada sifatnya, jangan kepada orangnya. Kalau niatnya buruk, kalau niatnya baik, apa salahnya kita sokong? Boleh jadi yang tadinya Allah ingin menurunkan bala di suatu tempat di Malaysia, ini contoh ya kan, ketika orang beramai-ramai melakukan sholat subuh berjamaah macam sholat Jumat, Allah tidak jadi menurunkan bala. Justru Allah gantikan dengan keberkahan. Keberkahan buat negara, buat rakyat. Allah lindungi negara Malaysia dari bahaya. Oke, boleh dikata kalau orang-orang yang melaksanakan sholat subuh berjamaah itu hanya hype, hanya ikut-ikutan. Mendingan mereka, walaupun ikut-ikutan, tapi mereka melaksanakan sholat subuh. Ibarat sholat lah ya kan. Daripada kalian yang mulut celupar macam cili padi, yang tidak suka dengan gerakan ini, jangan-jangan kalian tidak sholat. Suasana setiap negeri, Kelantan, Masya Allah penuh semua men. Tidak ada yang kosong. Ini Kelantan. Terengganu, Generasi Citra mengisi kemenangan. Penuh. Terengganu, Kelantan. Masya Allah, Johor, geng subuh macam sholat Jumat. Ya Allah. Sampai atas itu. Kuala Lumpur. Katanya 3.000 jemaah ya didaftarkan. 3.000. Dan mudah-mudahan kita-kita nih yang belum melaksanakan sholat subuh berjamaah dan sholat-sholat lainnya berjamaah, Allah bukakan hati kita. Termasuk saya nih. Saya ini kalau boleh dikata orangnya yang jarang sekali melaksanakan sholat berjamaah di masjid. Mungkin itu karena dosa-dosa saya banyak. Jadi itu yang membuat saya itu berat untuk pergi ke masjid. Seseorang yang melaksanakan sholat berjamaah di masjid itu pilihan Allah. Hati mereka digerakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya pernah dengar salah satu ceramah Ustadz, ranting yang jatuh dari pokoknya itu atas kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Di dunia ini tidak ada yang kebetulan. Katakan gini lah, kalau misalkan di antara jamaah yang melaksanakan sholat subuh berjamaah itu karena terpaksa, karena hype, karena tengah tren, yang tadinya terpaksa lama-lama jadi kebiasaan, lama-lama menjadi ikhlas. Perlu diingat, kalau melaksanakan ibadah itu harus dipaksa. Jangan pernah katakan nanti ajalah, tunggu hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Iya kalau hidayah, kalau ajal kamu gimana? Mudah-mudahan orang-orang yang melaksanakan sholat subuh berjamaah macam sholat Jumat itu tetap istiqomah sampai bila-bila, bahkan sampai mati. Kalian pernah dengar cerita tidak? Ada seorang pemuda yang ditolong oleh syaitan. Nih saya cerita sedikit, mungkin di antara kalian ada yang tidak tahu. Jadi ada seorang pemuda ingin melaksanakan sholat subuh berjamaah di masjid atau di surau. Dia terjatuh. Di ibaratnya di longkang. Habis terjatuh baju dia kotor kan, balik lagi ke rumah. Terus dia berangkat lagi, jatuh lagi. Ketiga kalinya ada seorang pacik-pacik tolong dia, dikasih lampu supaya dia tidak terjatuh untuk ketiga kalinya. Dihantarkanlah pemuda itu ke masjid. Dan ketika pemuda itu mengajak pacik itu untuk sholat berjamaah, pacik itu menolak. Pacik itu kata apa coba? Saya tidak ingin ikut kamu sholat berjamaah di dalam karena saya syaitan. Pemuda tersebut terheran-heran.
dan bertanya kepada setan tersebut, "Kamu kan setan, kenapa kamu kok tolong saya agar tidak terjatuh di longkang dan sempat-sempatnya kamu hantarkan saya untuk melaksanakan sholat subuh berjamaah?" Setan tersebut menjawab apa coba? "Saya sengaja menolong kamu agar tidak terjatuh ke longkang ketiga kalinya dan saya hantarkan kamu ke surau untuk melaksanakan sholat subuh berjamaah. Tadi kamu ingat ketika kamu jatuh dari longkang, kamu pulang, ketika itu Allah ampuni kedua orang tuamu. Kedua kali kamu pulang setelah terjatuh dari longkang, Allah ampuni jiran-jiranmu. Saya tidak ingin kamu terjatuh ketiga kalinya, dan ketika kamu pulang di situ Allah ampuni orang-orang satu kampung kamu." Bayangkan, boleh jadi ketika orang berbondong-bondong untuk melaksanakan sholat subuh berjamaah seperti di Malaysia saat ini, Allah ampuni rakyat Malaysia, khususnya yang muslim. Sesuatu yang baik mestinya kita sokong, jangan kita cakap ini itu. Mestinya seorang lelaki itu melaksanakan sholat berjamaah itu di masjid, semestinya. Yang di rumah itu perempuan. Ya, pada intinya semoga kita semua, khususnya lelaki, dibuka hatinya agar sholat berjamaah di masjid. Sholat apapun, bukan hanya sholat subuh.